Traemos niñas en nivel 1, 2, 3 y 4. Comencé siendo atleta, después pasé a ser entrenadora, después pasé a ser juez regional, nacional y soy juez internacional. He ido como entrenadora, también he estado como juez y, bueno, siempre con categorías USAI y con categorías FIT también. Ya he venido varias veces, he tenido el placer de estar con la gente de Avance, con la gente de Jihai, apoyándolos en cuanto a las rutinas, en chequeos, en evaluaciones y, bueno, ahorita estoy con la gente de Panamá. En esta competencia estamos participando con 10 atletas, aunque en Panamá tenemos ya tres clubes y, bueno, creciendo cada vez más. Mi ta representa e berdad Avance, nos ta hopi orguyoso di nos tur atletanan cu tambe competi den pre-nivel y nivel 1 te 8 y mi ta hopi hopi contento di nos coach cu por a guia muchanan aki pa lunanan largo, mayornan cu a apoya y tur tur hende presente. Hopi hopi danki di curason. Nos ta stima e deporte aki y nos ta kere den dje tambe. Nos club eigenlijk ta existi 40 aña, pero no cu nos ta 40 aña activo, pero serio papel nos tin 40 aña caba. Nos ta prome club na Aruba di gimnasia y despues esaki a bira mas grandi na Aruba, den diferente bario tambe esaki a crece. Nos tin diferente atleta, tur ta mucha muhe cu ta participando y ta mas cu 20 atleta, si mi no ta ekivoca. Nos aki den prome competencia internacional di federacion. Nos ta sinti hopi contento cu 4 o 5 pais ta aki na Aruba. Nos ta sinti sumamente orguyoso. Tambe nos tin tres club di Aruba tambe den competencia. Y tabata casi un di parti di e fundador, mi tin 16 aña cu e muchanan aki. Anto, mi ta hunto cu amiga cu nos tin tambe na AFO, cu nos a bay ya den un luna, nos a bay pa busca cualificacion atrobe pa e Juego Centroamericano. Anto, ya, ta un di atletanan cu ta nos por yega mas leu cu ne. Y ya nos ta preparando e muchanan di juvenil tambe y otro grupo tambe di infantil. Well, ami persoonlijk mes, mi no ta un atleta. Mi casa ta un atleta di mas di 20 aña. E ta train den seleccion di Venezuela. Y ami hunto cu ne nos tin e club Para Gymnastics. Ami mes un sport docent, mas hopi tipo di deporte, pero nunca gymnastics. Mi mes ta doño di Perla, mi ta yuda den parti di coaching si. Pero loke cu a trek mi na e deporte ta cu e deporte ta un deporte full lichamelijk, bo ta usa full bo curpa. Y semper mi ta kier habri un club di deporte, anto door cu mi a conoce mi casa, el a bisa mi: "Hey, bo kico lo ta leuk pa nos habri un club di gymnastics?" Y na nos a cuminsa y awor cu nos tin Perla Gymnastics. Bueno, cuando salí del colegio empecé a tener mi inclinación profesional, lo que más disfrutaba era la gimnasia y empecé estudiando un poco economía y me di cuenta que los números me gustan, pero que no me apasionan como me apasionaba empezar a dar clase. Y una entrenadora me invitó a ayudarla, que necesitaba un asistente, y ahí despertó, pues, mi interés por la gimnasia y ahí he ido haciendo mi carrera hasta ahora dirigir un club de gimnasia en Costa Rica. La delegación que viene de Costa Rica del club somos tres nada más. Queríamos venir a apoyar esta primera competencia internacional porque es la única manera del desarrollo para la gimnasia en todas partes. M'a haya e chance pa haci curso di entrenador na Federacion di Hulanda. Anto m'a haci curso. Despues m'a muda back pa Corsou. Anto, door cu tin e habilidad pa reconoce e talento di muchanan. Mi tin mi sobrina anto wata bula den cas asina, ne? Anto, mi di bastante cu gymnastics. Anto, m'a inscribi na un club na Corsou, nan a bin riba un lista di espera. Como trahador di Fundacion Desaroyo Deportivo Corsou, e tempo ey, m'a pidi mi director, na mi via huur mi sala pa tarifa di asociacion, pa mi train te ora nan un lugar. Van het een kwam het ander. M'a lanta un scol di gimnasia. Nos ta existi onoficieel 10 aña e fundacion awor 7. E delegacion di awe tin 35 atleta, pero nos ta un organisacion di alrededor 200 y pico mucha. Nos especialidad Mi no por bisa kiko ta nos specialidad, paso cada un atleta tin su propio habilidad nan, anto bo tin esnan ku ta bon riba aparato A, esun B, dus bo tin eigenlijk un mixto di tur. Dus nos no tin specialismo, nos ta zorg pa nan por competi manera mester ta den e deporte, anto semper bo tin un favorite aparatos.